Basakoba an·ching dudrang rito name rita tik ong·jagenchim ong·ode nosto ong·ata. Aro ua cha tarie ringna gita namja. Uandake nie somoi chingni dud ritgipaba nosto ong·aha. Aro iako chingade patia inenba agana. Ia dud patiaha. On·tisa bewalde dongengachim, indiba rita tik ong·jani a·sel patiaha. Iako indin galna gita nangjawa. Ianoniko ice tarina gita am·enga. An·ching indake nosto ong·atengon basakobade pake galataia aro indaken indin galaia, unigimin ia somoio chinga ice tarina gita am·enga, na·simang nina gita man·gen. Maidake patigimin dudoniko ice-ko taria. Hai an·ching video-ko joljol niangna. Ian ong·a, anga bikotakode mesokatjaha, indiba ian bikotgimin tarigimin ice ong·a. Video-ko bon·aona nianina mitelbea.